Hentack sok semjrake mayam ngasidi masal su loin sure nga maru singse mayai gi achauwa macha makok loinabak malase morok se popthoban thum hapage khut hekta metlage mahi khara hapke Hentack sok ki di khoina ngang oida urakpada morok akang base thektatlaga adum hapkiba natragana morok maru yahondana chage haragana sumaina Hentack sidi tingboi lakpoi sida leiringe sida thau sok to khalakpa yare maroi napukki maroi napaki mara sing masu sina kitang hongakpa matam sida nga sing si hapsalorage Hentack mahi semgibado adu si hapsalage hoji sing mana anauba khara hapse matam gi oiba mana masing se dum hapase yam ros lei 6 minute ani muk sure yongchak se roramdai da thapasina hawena si hapsalorage mayang ton kadiyom hape manam sibana swai de lusan yare mayam Hentack sok sibudi thongba loisan gre ado hawdoi manbra hawroi doi manbra khara haipiro